Uma-kain 40 resin iha aldeia Hoholete, suku Fatubosa, seidauk sente ukun an, tanba seidauk asesu ba estrada no eletrisidade. Maske Timor-Leste ukun an tinan 20 ona, maibé komunidade iha aldeia Hoholete, suku Fatubosa, seidauk sente benefísiu husi ukun an ne'e, tanba la asesu ba eletrisidade no estrada. Abitante Manuel Bermau hateten, komunidade iha aldeia refere seidauk sente Timor-Leste ukun an, tanba la asesu ba prosesu dezenvolvimentu. Nunka sente dehan atu ukun an sai hanusá. Iha kraik ne'e sente, ahi mós lakan, estrada mós to'o. Ne'ebé sira mós kontente, mais ba ami ne'e seidauk sente buat ida. Iha kraik ne'e mak hetan ahi, ami ida leten ne'e, nunka ami terus boot hela. Tanba ami atu fa'an produtu mós dala ruma ami lori ba Maubisse. Dalan sa'e ne'e la di'ak ida, oras ida iha fatuk leten, depois fatuk lolon, ami tata kudu mós hanusá, ami tutur de'it. Tanba estrada ibun ne'e hanesan ne'e, balu be hetan to'os ne'e bele tau uma iha ne'ebá. Mais ami ida be estrada ibun mak to'os la iha ne'e, ami labele tun. Ami tenke ba leten duni. Ne'ebé ami sente hanesan ne'e, ema ida dook ne'e bele hetan ahi ho estrada bele liu tiha fali ba RBA nian, suku laran nian ne'e. Agora ida be hela uitoan de'it. Aleinde ne'e, xefe aldeia Hoholete mós preokupa tanba antes ne'e organiza komunidade hodi ke'e estrada ho liman, maibé la iha parte ida atu tau matan. Xefe aldeia hato'o preokupasaun ne'e hafoin akompaña Ilha São Paulo II husi eskola filiál Hoholete hodi entrega ba Eskola Sentrál Laisoli Aileu, domingu ne'e. Komunidade Hoholete sekian mak hetan ahi. Sa'e ba leten inklui ha'u, 40 resin mak seidauk hetan ahi, inklui estrada hotu. Populasaun ne'e hanesan target hela. Balu mak hetan, balu la hetan. Hosi kraik sa'e to'o leten hetan kilu 7, durante ne'e ha'u lori komunidade mak ke'e hela de'it, ke'e duni ho liman. Iha relata ona maibé agora seidauk hetan rezultadu. Hatán ba preokupasaun ne'e, xefe suku Fatubosa promete sei tau prioridade ba komunidade aldeia Hoholete nia preokupasaun ne'e. Tanba durante tinan barak ona komunidade iha aldeia refere seidauk asesu ba estrada no eletrisidade. Ha'u sei prioridade ba dalan sira ne'ebé seidauk ke'e. Hanesan dalan sira ne'ebé Hoholete nian ba área leten. No dalan ne'ebé iha Liklakuan Hoholete atu asesu mai sede suku. Para ita labele sai izoladu hela iha suku ida-ne'e. Ita ukun an tinan 20 resin ona. Mas suku Fatubosa aldeia hitu, mas aldeia haat mak seidauk hetan eletrisidade. Hanesan aldeia Hoholete, aldeia Kaikasa, aldeia Erhetu, no aldeia Urhua mak seidauk hetan eletrisidade. Preokupasaun xefe do suku nian mak ne'e. Estudante sira ne'ebé eskola iha eskola sira ne'ebé estabelese hela iha suku ida-ne'e, sira seluk ne'ebé hetan ahi mai ho nilai di'ak, valór di'ak. Sira ne'ebé eletrisidade la di'ak mai ho valór ladún di'ak. Ne'ebé husu ba Estadu atu tau matan ba estrada no eletrisidade para bele povu sira ne'ebé seidauk asesu ne'e bele asesu ba eletrisidade. Aleinde ne'e, kondisaun estrada Daisoli suku Fatubosa Aileu ne'ebé liga ba suku Liurai Maubisse no postu Hatubuilico daudaun ne'e nakfilak ba tahu, hodi difikulta movimentu transporte públiku sira. Totál populasaun iha suku Fatubosa hamutuk 2356. Husi númeru ne'e maioria mak la asesu ba eletrisidade no estrada. Alves de Carvalho, GMN.